Kuseka sumaka ate eyobiswa nazi nazi solo. Cela seyifumene anifundele. Oseyitholile anifundele okanye ndizifundele. Amen. All right. Isihloko sami sithi unogumbe. Amen. Amen. Azothi verse 1. Wathi ke undikhoyo kuNowa, ngena enqanaweni nomkakho kunye nosapho lwakho. Ndiphawule ukuba nguwe wedwa kwesi sizukulwana olilungisa. Lingcwele lilizwi lakho. Oh Jesus. Aliwe singekho isidingo. Mighty Jesus. Futhi aliwe libuyele kweli la. Oh hallelujah. Thetha ke ngalo Nkosi izwi lakho. Mighty Jesus. Engathi uyaqala engathi uyagcina. Mighty God. Egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Singamshayela uMongcwele izandla sekhona phakathi kwethu. Thank you Jesus. Oh hallelujah. Singayishaya nje izandla zethu bazashe, sishaye izandla zethu, sishaye nje, sishaye nje izandla zethu egameni likaJesu. Amen. La esifunda khona incwadi yokuqala eBhayibhelini. Amen. Hallelujah. Oh Jesus. Kule ncwadi, incwadi yokuqala ibizwa ngeGenesis. Amen. Thank you Jesus. Hallelujah. Oh hallelujah. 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 Lapho khona sisibona khona uThixo ethatha isigqibo. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sokuthi soba emveni kokuba edalile umuntu. IBhayibhile waye wazohlwaya. In other words, waye wazisola ngokudala umuntu. Oh Jesus. Ngenxa yokwenza kwabantu ehlabathini. Oh hallelujah. Hallelujah. Eselithi iBhayibhile abantu babesona bengakhathali. Kodwa wayemfundisi wayedakwa noma evuke ekuseni ayoma phambi kwebandla. Oh Jesus. Athi uJesu uyaphila. Aphinde kusasa etywaleni. Oh Jesus. Amashathaya. Ohlabayo wayehlaba nje angakhathali. Avuke futhi ayoma phambi kwebandla. Athi uJesu uyaphila. Oh Jesus. Ethakathayo wayethakatha angakhathali. Abuye ayoma phambi kwebandla. Athi Nkosi iyaphila. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Wayengekho okhuzomnye. Kwakukwamezenzele. Oh Jesus. Wayengekho omamelo omnye. Jesus. Babefika kwilevel apho kwakungekho ukumoyika uThixo. Oh Jesus. Engathi ndiyalibona yena lizwe tata. Engathi iSouth Africa esiphila kuyo namhlanje. Eh, Nkosi yami. Lapho ekuvuka kuze kube khona abantu abazibiza ngamadoda kaThixo kodwa bembathe izikhumba zemvu. Oh yes Jesus. Lapho lingasashumayela ivangeli kahle elihamba lodwa eselikutywa. Lapho bazalwane abafakazayo ngamandla kaThixo kodwa bengaziyekanga izono. Oh Jesus. Waphela amen emvuselelweni. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Kwixesha lapho tata esekuthi noba sekuzothakoli eva kahle ukuthi umuntu uThixo uthetha nami namhlanje. Athi akathethi nami uthetha noMasibane. Akathethi nami uthetha noBhusanele. Akathethi nami uthetha noSisibusi. Oh Jesus. Kuphela umoyika uThixo. Oh yes Jesus. Wayesethi uThixo ke ngoku. Wathi kuNowa, Nowa xelela abantu aba ukuba kule mvula enkulu ekhona ezayo. Oh yes Jesus. Engathi ngazomemezela thithi namhlanje. Thithi kunemvula enkulu ekhona ezayo. Oh yes Jesus. Ukutshabalala akukhona okukhulu okuzayo. Oh yes Jesus. Oh hallelujah. Eh moya ngcwele. Oh hallelujah. Wababiza abantu. Ithi iBhayibhile mama umfundisi bakhona bezayo bathe bakhathala nabo bathi kwakunini ukuthetha ngale mvula. Mvula. Oh Jesus. Fakunezifo zabantu abadala siyayeka thina le nto. Bayeka kanti bayeka ngexesha elirongo. Oh Jesus. Sizomemezela ngoJesu. Oh yes. Masinyane kunemvula enkulu ezayo. Oh hallelujah. Mighty Jesus. Khona ukufa okukhulu okuzayo. My God. Wozani sakhumkhulu. Oh hallelujah. Wozani sakhumkanawe. Hey, wozani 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 wozani. Oh yes Jesus. Sizomemezela thithi sithi kulona besehlele endlini akasakhonzi. Woza. Woza. Oh Jesus. Hallelujah. Lithi iBhayibhile yanetha imvula bavuya bebefu abafuyileyo bathi lo ngunyaka wenyebo. Yanetha imvula bavuya abatyalileyo bathi sizotyeba. Hayibo. Bathi kuzukutshabalala. Hayibo. Eh moyingcwele. Ngoba kunezinto Jesus sizibona ngathi izinto uma sikude kanti zinokufa. Mighty God. Kunezinto mama umfundisi esizibona ngathi zinzuzo, kunezinto esesizintathene endlini kaThixo kanti zinokufa. Oh Jesus. Oh hallelujah. Wozani. Wozani. Thank you Jesus. Wozani. Wozani singene emkhumbini. Oh Jesus. Kukhona imvula enkulu ezayo. Le mvula inokufa. Kukhona intshabalalo enkulu ezayo. Oh Jesus. Wozani singene emkhumbini. Oh hallelujah. Namhlanje ngifuna ukumemezela ngokuba uJesu ungatshabalali. Oh yes Jesus. Ungafi. Ungangenanga kulo mkhumbi. Cela uzothandaza tata umfundisi. Oh Jesus. Sano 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 sano. Oh yes Jesus. Sano sano sano. Sano sano. Oh hallelujah. Jesus. Mighty Jesus. Siyathandaza. Oh hallelujah. Nazaretha. Oh yes Jesus. Eh, awudingeki nobuphakama uzapha. Eh, ngoba sisebenza ngokholo. Yini Thixo? uThixo ujonge enhliziyweni. Oh yes Jesus. Oh yes Jesus. Unceda impilo yakho. Oh hallelujah. Hlangula impilo yakho egameni likaYesu. Mighty Jesus. Mighty God. Oh Jesus. Oh hallelujah. Mighty Jesus. Eh, moyingcwele. Ubunawo lo mthandazo enhliziyweni yakho. Oh yes Jesus. Ndiyawudinga empilweni yami. Hallelujah. Egameni likaYesu. Jesus. Hey Nkosi yami. Kukhona amasi ezayo. Kodwa basaflowa. Bahambele phezulu. Yini Thixo wethu? Basemkhumbini. Hayibo. Bantu bawukho emkhumbini. Oh Jesus. Maye. Yo. Maye maye. Yo yo yo. Hayibo. Egameni likaYesu. Mighty Jesus. Ngena nawe, ngena nawe. Oh yes Jesus. Ngena nawe. Ngena mkhumbini. Mighty God. OnguYesu. Thank you Jesus. OnguYesu. Sithandaza kule ndawo kuyo egameni likaYesu waseNazaretha. Ubukhona umuntu osho Nkosi Yesu. Ndiyangena namhlanje egameni likaYesu. Oh Jesus. Kusenokwenza bakho abantu bakubonayo, akho abantu bakujongileyo. Kodwa uThixo kule ndawo kuyo, uThixo ujongile. Thandaze lo mthandazo usuka amazantsi enhliziyo yakho. Uthuleni ngokupheleleyo kuThixo. Oh Jesus. Egameni likaYesu. Hallelujah. Sithandaza, uthandaza emveni kwami lo mthandazo. Uthi Nkosi uYesu.